Bagaimana? One more step to make you go to Ya, dia tidak mau ibaratnya melakukan selangkah lagi. Body language say, "I'm happy what I done," and hero say, "If he's coming from this side." Jadi, Le. Ayo, Mi. Go. One, two, three, up, up, go. Ayo, ayo, ayo. One, two. Ambil, ambil. Then your job, you have to talk them. Masuk angin ki.